Ay imsefliden, a timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yis-wen ɣer wahil-agi-nneɣ i yemmusmeɣ Tahregt. Tadwilt-nneɣ n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef tlelli. Yella wasmi tḥebsem iman-nwen deg yiwen umkan anda yuɣal d awezɣi akken ad tesnesrem? Neɣ yella wasmi i ken-iṭṭef lḥebs? Ur yeshil ara i yiwen ad yili d ameḥbus. Yiwwas yeḥka-yi-d yiwen yiwet n teqsiṭ i s-yeḍran asmi i yella d ameẓyan. Yenna-d, yiwwas yufa-d les menottes, iṭṭef-itent gar ifassen-is, taswiɛt kan ifaq ara armi i icudd ifassen-is ɣur-sent. Yuɣal terkeb-it tugdi d tazurant, imi ur d-yufi ara tasarut s wacu ara d-ildi les menottes-nni. Taswiɛt yuzzel ɣer yemma-s, imeṭṭawen ɣellin deg iẓri-s d ibuqalen. Iɣil akken kan ara yidir tudert-is, yettwaqqen ɣer ssnesla. Ihi tuɣal yemma-s tufa-d tasarut, tefsi-d ifassen-is. Akkenni yemma-s tessefhem-as i weqcic-agi belli imdanen ttwaqqnen, maca Illu iceggeɛ-d tasarut i yellan d Lmasiḥ, Mass Yecwa, akken ad d-yefk tilelli i yemdanen i t-iqeblen. Ihi aṭas deg-neɣ mazal nettwacudd ɣer waṭas n tɣawsiwin ur nelli ara di lebɣi n Yillu. Amedya, tissit n waṭas, la drogue, terẓeg deg wulawen-nneɣ, akasan neɣ lkerh, aberrazu, la dépression. Ihi tikwal nettaf-d iman-nneɣ di lḥebs, ur neẓri ara amek ara d-neffeɣ akken ad nidir di tlelli i ɣ-d-ifka Yillu s lmut n Lmasiḥ ɣef umidag. Ma nwala di Tira Iqedsen, hedṛent-d ɣef waṭas n yimdanen i iweḥlen di teswiɛin tiquranin. Ad naf Bartimus teṭṭef-it tderɣelt, Niqudamus ṭṭfen-t insayen, Zakariya yella d aẓemmam uqbel ad d-imlil Lmasiḥ. Ihi xas newḥel di teswiɛin iqerḥen, iquren, maca yella Lmasiḥ d amcafeɛ, d anezmar, yeɣleb ddunit, yeɣleb lmut. Deg udlis n Yuḥenna ixef 11, ad naf Mass Yecwa yessker-d Laẓar gar lmeytin. Yenna Lmasiḥ i Marta di tseddart 40, "Ur m-d-nniɣ ara belli ma tumneḍ ad twaliḍ lɛaḍima n Yillu?" Yenna Lmasiḥ i Laẓar, "A Laẓar, ffeɣ-d!" Laẓar yekker-d di lmut, yuɣal-d ɣer tudert. Ihi twalam acu yexdem Lmasiḥ? Ibeddel taswiɛt-nni n imeṭṭi, n lqerḥ, n tiẓift, n leḥzen, yerra-tt d taswiɛt n tmeɣra. Laẓar yekker-d di lmut. Lmasiḥ yefka-yas tudert. Yenna-d Lmasiḥ, "D nekk i d ḥeggu, d nekk i d tudert." Ur d-yenni ara, "Sɛiɣ ḥeggu, sɛiɣ tudert, ad wen-tt-id-fkeɣ." Yenna-d, "D nekk i d tudert, d nekk i d ḥeggu." Lmasiḥ iqubel Marta, iseqsa-tt, yenna, "Tumneḍ s wayagi?" Ihi i kunwi, tumnem belli d Lmasiḥ i d tasarut? D Lmasiḥ i d tilelli? Ssarameɣ ad teldim ulawen-nwen i Yillu, akken ad wen-d-yefk tasarut i yellan d tilelli di Lmasiḥ. Ihi akka ay imsefliden, a timseflidin, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-fkan tameẓẓuɣt lawan-agi, d tagi i d tadwilt-nneɣ n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org, neɣ tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Qqimet di talwit ar tufat.